Асык студия. Заман заңы, вакыйгаларга аңлатмалар. Киләсәккә фараздар, җәмәгать фикере. Студия иҗтимагый сәяси һәр мәсьәлә өчен асык. Асык студия. 2020 елның ноябрь айында быел Башкортстанда тәүге тапкыр 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы көне билдәләнде. Байрам дәүләт кимәлендә дәүләт йылышы Корылтай тарафынан расланды. 2020-лә Россия президенты указы менән дивизияның легендар командирына Россия герой исеме бирелде. Бында әлбиттә Башкортстан итәкчесе Ради Хабировтың көч һәм тырышлык калуын әйтеп үтәргә кирәк. Үдебездең данлыклы Шайморатов орденына бар хәзер. Әмма һораулар күп һәм күп. Улар нисек дөйем бөек ватан һугышы тарихына, шулай ук Башкорт атлар дивизияһы эҙҙәренә ҡағыла. Шулай итеп, тәү сиратта беҙ нимәне белергә һәм хәтерләргә тейешбеҙ, һәм нимәне өйрәнәһе бар әле. Хәйерле кис тыңлаусылар, тарихсы Азат Ярмуллин, бүгенге асыҡ студия эксперты, һаумыһығыҙ. Хәйерле кис. Дивизия менән бәйле тәүге төп фактор һәм шул иҫәптән яңы фактор. Ошонан башлайыҡ һөйләшеүҙе. Дивизияның хәрби тарихы тураһында күп яҙылды. Һуңғы йылдарҙа күп яҙылды бит исламда. Уға тиклем дә Совет сорында ла дивизия ветерандары тарафынан да бик күп хәтирәләр ҡалдырылған. Мына дивизияның яңы факттары тигәндәй, мына беҙ үҙебеҙ быйыл үзем шәхсән Подольск ҡалаһында Рәсәй оборона министрлығының архивында, үҙәк архивында ошо дивизияның фонды менән эшләргә тура килде. Менә шунда бик ҡыҙыҡ фактҡа юлыҡтым инде. Унда инде 43 йылдың йәйендә яҙында булһа шикелде дивизия рейдтан сыҡҡандан һуң инде гвардия исеме алғандан һуң дивизияның икенсе командиры Белов юғары командованиеға ходатайство биргән. Шул документ һаҡланған. Иң ҡыҙығы шунда, менә беҙ Башҡорт дивизияһы, 112-нче Башҡорт дивизияһы дип атайбыҙ, әммә рәсми документтарҙа, хәрби документтарҙа ул 112-нче Кав дивизия дип кенә атала инде. Яғни теге милли нәмәһе билдәләнмәй. Әммә менә ошо ходатайствола генерал Беловтың ходатайствоһында тап ошо кавалерия дивизияһына рәсми рәүештә Башҡорт кавалерия дивизияһы тигән исемде бирергә тип тәҡдим яһаған инде. Иң ҡыҙығы шунда ул теге обоснование тигән нәмә бар, төшөнсә нигеҙле һәм унда яҙылған инде. Дивизия была сформирована из самых лучших сынов башкирского народа, проявила себя, поставленные перед командованием задачи выполнила с честью, тип шулай итеп. Әммә үкенескә ҡаршы, менә был документтың артабанғы тарихи билдәһеҙ, унда башҡа документ осратманыҡ. Билдәле булыуынса бит инде рәсми рәүештә үкенескә ҡаршы дивизия исем алмай. Ҡыҙыл армияның тарихында, Улусурҙа йола була инде. Ниндәй ҡаланы, ауылда ҡатнашҡан, батырлыҡ күрһәткән полктар, дивизиялар, бригадаларға ошо ҡалаларҙың исемен биргәндәр. Һәм Башҡорт кавалерия дивизияһы Чернигов ҡалаһын алыуҙағы операцияла ҡатнашҡан өсөн уға Чернигов исемен бирелә инде. Менә шундайыраҡ факттар бар инде. Шуға күрә Был факттар беҙ яңы асыҡлап торабыҙ. Яғни Подольскиҙа һеҙгә тиклем бер кем дә тикшермәгән булып сығам. Улай тип әйтмә, синем, сөнки менә был документтарҙы ҡарағанда, ул документтарҙа ҡултамғаларҙы осратырға тура килә тарихсыларҙың. Әммә 70-нче йылдарҙа бөгөнгө көнгә тиклем әле менә ошо документтарҙың күп өлөшөндә хатта совершенно секретно тигән мисәт тора инде. Шуға күрә беҙ ҡайбер документтарҙы күсереп алғанда архив хеҙмәткәрҙәре әйттеләр инде, менә ошо нәмәләрҙе закладҡар һалығыҙ, беҙ унда рассекречено тигән мисәттәр ҡуябыҙ тинеләр инде. Баҡ тиһәң, хәрби музейҙың үҙенең тәртибе бар, йәғни унда заманында һуғыш мәлендә үк бәлки һуғыш осоро өсөн совершенно секретно булғандыр. Бөгөн көндә ул тарих өсөн әлбиттә бик ҡыҙыҡлы. Бәлки унда серлелеге лә юҡтыр хәрби һәттән бүгенге көндә. Шуның өсөн дә рассекречено тигән
мисәттәр куеп безгә рөхсәт ителәр инде ул Әйе. документларны күстереп алырга. Һәм мин быны үз тәҗрибәмдән дә сыгып әйтәм. Һез беләһегез, быел үткән ел Мәскәүдә мин булдым бит инде һәм Россия социаль сәяси дәүләт архивында шулай ук күп документларда карагандан һуң култамгаларга игътибар итәргә туры килде. Күптән хәтта теге нык серле дигән уның атамаһы алынган хәлдә лә барыбер һуңгы тикшерүләр 2000-90 елларда булган. Ягъни был яктан безгә үзебезгә журналистларга, тарихчыларга шулай ук әүдемлек күрһәтү шарты бардыр. Һуңгы 2 елда гына бик нык дәртләнеп китеп түгел, бәлки Әлбиттә, менә был мин әйтер идем, без әлбиттә дивизия халыклашкан yola буенча күп осракта бер үк китап, бер үк материал. Безгә билдәле булган һүзләрне, фактларны юбилей һәйин кабатларга әлбиттә яратабыз. Менә шунда барлыкка килгән, Әдер хезмәттәр буенча герой рәвештә ушлай юл үткән һәм Берлинда үзенең юлын тамамлаган дигән хәбәрак шунысы герой булган дип исламда. Әле менә үкенечкә каршы исламда быга тиклем әле менә ошо дивизияның тарихына багышланган, мин үзем тарихчы һәм архивист буларак әйтәм инде. Документтар йыентыгы әлегә тиклем юк, сыгарылмаган. Менә шундай күләемле, зур гына күләмле дип әйтергә теләйм инде. Бөтенләй сыкмага дип әйтмәс идем. Төрле усурда менә 2005 елда байтак кына матур гына китаптар бер йыентык сыкты инде. Әмма ләкин менә шул документтар менән танышканда без инде әлбиттә бераз нәрсәдә ул фондты карап та өлгерә алманык. Безнең максат инде икесерәк ине. Унда ел буе утырырга була. Ел буе утырырга була. Ундагы документтарны карап бик кызык, тагы бер нәмәгә игътибар итәргә туры килде. Ошо дивизияның документтары, күп кенә документтары немец кагызларының артына язылган. Менә шул күрәһең хугыш усурында ундай усрактарда булган инде, кагыз менән дә кытлык булгандыр. Һәм мөһимлеге турында ла бәлки һөйләйдер. Әйе, шуга күрә лә бик кызык. Ниндәйдер теге фарман, ниндәйдер кагызларда карап утырып, артыгына сам бында теге типографиялар басылган немецләрнең теге кагызы булып сыккан. Шуга күрә лә бу үзенә күрә бик кызык тарих. Бик кызык. Шул кызык тарихта әлбиттә безгә дивизияның ветерандары ла һөйләй ала. Без заманында башка бик күп бөек ватан һугышы ветерандарына караган кебек уларга игътибар ул тиклем зур булманы, чөнки бөтәһле һугышта булды, бөтәһле һугышты һөйләй алды. Бүген килеп, бәлки күп нәмәне һөйләргә лә ярамагандыр. Бүген килеп һөйләргә яраган һәм һөйләй алган ветерандар да бит безнең. Үкенечкә каршы шулай, менә ул дивизияның тере тарихын һөйләгән ветерандар мин үзем дә хәтерләйм. Үзем ул вакытта бәлки аңлап та итмәгәнмендер әһәмиятен. Менә 2000 елда ошо радиода эшләгән сакта юбилейгә арнап ошо дивизияның ветерандары менән аралашырга, интервьюлар эшләргә дигән теләк туган һәм бер 4-5 кеше менән әңгәмәләштем мин. Һәм хатта Сибай калаһына барып, Бахи Вәлиев дигән Кусимовтың фарманы, буйрыгы буенча янып төшкән немец самолетынан курай яһап, курайына бергән ветеран менән аралашырга туры килде. Бик кызык итеп һөйләйин ул вакытта. Менә шул ед курай аркаһында тешем бетте дип. Һәм менә был курай бүгенге көндә Сибай музеенда һаклана. Хәзер менә шул 20 ел вакыттан һуң әле уйлайм да сапта теге шундай кешеләр булгандар. Улар инде миңа шул тарихтарды һөйләйдәр ине. Шундай фронтта нисек булган. Илап та ибәрәләр. Без яздырабыз да эш бөтәйнә. Әле шулайрак тоела ине. Әлеге менә 20 елдан һуң сапта күп нәмә эшләнмәгән икән дигән фикер дә туа инде әлбиттә. Хатирәләр. Һәм булгандардан хәзер йынап алып, әрәм итмәй уларны булһала киләсәк буынга безгә yetkерергә кирәк. Бурус куелган. Абливская станциян алып булмай. Чөнки бронепоездар аша Сталинградка ярдәм китеп тора. Улар үзләренең үлерен белә инде ул. Якала, якалмай дигән һорауда булмай. Ялан. Дивизия атлары балкаларга яшенә. Әмма фашистка тагыла еңелрәк. Шул сукырдарда рәхәтләнеп каралар. Һәр бер яугирга 5-6 бомба туры килә. Бер көн 300, икенче көн 400-500 солдат үлә. Ашардарына юк. Аттарын хуй башайдар. Урындагы аз халык кала, ашаталар. Тарихчылар һәм шулай ук дивизия ветерандары
еш кына бына ошондойрак үзләренең хатирәләре менән бүлешә. Нинди юлдар үтә? Дивизия бына иң тетрәндергес, иң зур батырлык күрһәткән, каһарманлык күрһәткән уларның ялдары. Әлбиттә, монда дөйем дивизия бит инде корпус 7-нче һәм 7-нче корпустар составында хәрәкәттәләр бит инде, һәм моны әйтергә кирәк, кавалерия соединенияларына, дивизияларына махсус айрым һәр вакыт бурыс куела. Улар инде мобиль гаскәр буларак кайһы осракта етез генә, тиз генә күсенеп барып, ошо хәлиткес рәвештә дөйем һөҗүмдә, дөйем алга барган операцияларда иң яуаплы урындарда хәл итәргә тиештәр бит. Шуңа күрә лә күп осракта авыл дөйем һөҗүм бәлендә был мобиль соединенияларга бит инде шулай ук рейдтарга инергә туры килә. Унда нимә менәндер тәэмин итәргә, нимә менәндер вакытында ярдәм итүдә төрлесе осрак була. Шуңа күрә лә Чөнки бу һугыш. ысмапта һугыш, монда теге бөтен әмәһендә бәлки Карап та еткереп тә булмагандыр. Әмма төрлесе фикерләр яңгырай инде. Мәсәлән, шул ук рейдкә, дивизияның рейды, ягъни корпустың рейд турында һөйләгәндә, әле кайбер тарихчылар әйтә, ни сәбәптәндер монда шул ук етерлек кимәлдә тәэмин ителмәгән, корал менән тәэмин ителмәгән, шуның аркаһында ла күп кыенлыктар булган, коралдары калмаган дип әйтәләр. Менә һугыштың тәүге елдарында ул бик күп фронтларга тәүге елы дип атап булмай инде, 43-нче елның феврален тәүге ел дип әйтеп булмай, әмма монда теге бәлки гаскәрләрнең үзара бергәләп эшләмәүле бардыр бәлки, чөнки дивизия сыккан сакта рейдтан теге яктан совет гаскәрләре шулай ук ярдәм итәргә тиеш булган тидер, ягъни огневая поддержка тидер инде, теге душманның оборонаһын ярып сыгыр өчен. Шулай ук без бит инде тарихта беләбез, шул ук рейдтә, теге данлы тарихи рейдтә Шаймуратов корпус командирынан бер көн, бер тәүлек һорай бит инде разведка эшләргә, душмандың кайһы ере йомшаграк, шул тирәнән сыгырга дип. Әмма шулай ук вакыйгалар һөйләйләр бит инде, ул мөмкинлек булмай, һәм шуңа күрә лә Башкорт кавалерия дивизиясын әйткәндә, ошо 3 дивизиянан торган корпустың авангардында була бит инде, һәм бөтә душманның бөтә көсөн, бөтә игътибарын үзенә әлеп итеп, шундай зур батырлык күрһәтә бит инде. Һәлакәткә осрый дип әйтергә була. Корпусның икесе дивизиялары ошоның аркаһында зур булмаган югалтулар менән сыгып китергә мөмкинлек ала бит. Шуңа күрә бында бик катмарлы, мына дөрес фикер йөреттегез, әйттегез, дивизияның без шаблон рәвештә һөйләйбез күп, әмма ентекле мына бу сәбәбе нимә әле? Мына бында ниндирәк булган? Әле без уны өйрәнергә кирәктер. Без үзебез белгән тарихты беләбез, белмәгән яктары күп, һәм бу дивизияга гына түгел, бу дөйем. Бүген Бөек Ватан һугышы. Бөек Ватан һугышының да слабта. Уның күп. Шулай тарихчыларның да төрле фикерләре бит. Инде улар да һәр төрле сыганактарга таянып эшләй, бу сыганактар бер төрле. Шуны тагы бер нәмә әйтергә кирәк. Бу безнең менә билли дивизияларга караганда безнең генә Башкорт кавалерия дивизиясы гына ошондай һәлакәткә сораган дип теге айрым билдәләп үтү дә дөрес булмас. Чөнки без бит беләбез, мәсәлән, Киев калаһы янында Киевский котел тидер бит. Онда миллионга якын совет гаскәрләре кулсага эләгә, һәм булар өчен зур һәлакәт була. Снапта зур һәлакәт ул менә 41-нче ел, 42-нче елдар снапта зур. Һәм әйтергә кирәк, менә шулай ук Башкорт кавалерия дивизиясы менән бергә фронтка киткән, 42-нче елда киткән Кабарды-Балкар кавалерия дивизиясы, Калмык дивизиялары, улар бөтенләй тармар ителеп, юкка сыгып, уларды тараталар. Улар да үз тарихын беләләр. Шуңа күрә
Әбез үҙебеҙҙең тарихты. Беҙҙең бурыс шуның өсөн дә бына был үҙебеҙҙең ата-бабаларыбыҙҙың мына шундай иң ауырлы, иң ҡыйын осорҙа ысламта ныҡлык күрһәтеп, башҡорттың ысламта үҙенең рухын күрһәтеп. Бына тарихтың факттарына килгән ваҡытта бөгөнгәсә атлылар, тарихта әйттек бит, тарихсылар төрлөсә фекер йөрөткән һәм шул ваҡытта төрлөсә ҡараш бар тип, мәҫәлән, бөгөнгәсә атлылар дошман танктарына ҡаршы ҡылысман ябырыла тигән легенда тип әйтһәк, дөрөҫ булырмы икән? Әммә ҡайһы бер тарихсылар уны инҡар итә. Йәғни бер кемдә танктарға ташланмаған һәм билдәле ҡоралы ҡылыс булмаған. Бында шуны әйтергә кәрәктер, ысынапта беҙ бәлки бутайбыҙҙыр. Граждандар һуғышы менән. Граждандар һуғышында ысынапта фронт дигән төшөнсә булмаған бит инде. Шуға күрә лә ысынапта беҙ фильмдәрҙә лә күрәбеҙ, ысынапта шулай булған. Беҙҙә лә бит билдәле Муса Мортазин бригада ысынапта унда. Әммә унда ла ҡорал булған. Унда ла ҡорал булған, әммә мына ысынапта ҡылыс булғап, унда ысын мәғәнәһендә алышҡандар. Әммә Икенсе донъя һуғышы башланыуға етеүгә мына кавалерия ғәскәрҙәренең әһәмиәте ҡылыс булғауға ҡалмай. Сөнки был осорҙа танктар үҫешә, башҡа техника үҫешә. Кавалерия дивизияһының төп маҡсаты, төп өҫтөнлөгө була ул ана шул мобиль ғәскәр булараҡ. Йәғни аттарҙы инде аттар менән атакаға ташланыу түгел, тиҙ арала бер урындан икенсе урынға күсеү сараһы булараҡ. Йәғни, мәҫәлән, шулай була моторизированный ғәскәрҙәр, йәғни мотоциклда йөрөгәндәр. Мен шуны ҡыһымағараҡ ысынапта кавалерия дивизияның төп кавалерия дивизия булыуының төп маҡсаты инде мына ошо транспорт, йәғни мобильлекте тәьмин итеү тураһында. Улайһа, бер һорау. 1200-нсе уҡсылар полкы, 1202, 1204-нсе уҡсылар полкы, 361-нсе уҡсылар дивизияһы, 1292-нсе Салауат Юлаев исемендәге башҡорт һөжүм итеү танктарға ҡаршы тороусы артиллерия полкы. Йәғни хәрби бүленештәр кавдивизиянан тышта була. Ни өсөн улар һөйләмәйбеҙ? Икенсе һорау. Беренсе һорау. Тимәк, танктарға ҡаршы тороусы атлар полкы булғас, аттарман танктарға ҡаршы барыу ҙа булған? Бында шуны әйтергә кәрәк. Ысынапта мына әле әйтеп үттем бит инде. Һеҙ күҙ алдына килтерегеҙ. Танктарға ҡаршы ат менән ҡылыс булғап барыу нисегерәк? Ул ниндәй командир, ул ниндәй бойороҡ бирә ала икән? Ундай мына аҡылһыҙлыҡ. Һәм тағы бер нәмә әйтергә кәрәк. Дивизия, кавалерия дивизияһы атлы ғәскәрҙән генә тормаған. Ул дивизия Бөйөк Ватан һуғышы осоронда дивизия составында, мәҫәлән, башҡорт кавалерия дивизия составында һәр полктың үҙенең батареяһы булған. Һәм бынан тыш дивизия составында 148-нсе артиллерия миномет полкы була. Һәм бынан тыш зенитная батарея тип атала самолеттарға ҡаршы. Йәғни һәм һуғыштың һуңында 44-нсе йылдарҙа яңлашмаһам, башҡорт кавалерия дивизияһына танк полкын беркетәләр. Йәғни тулайым шундай ғәскәри соединение була инде. Шуға күрә лә бында бутарға кәрәкмәй. Мин шуға күрә лә Йәғни беҙ инҡар итәбеҙ бына тап ошо Сирия тип. Осраҡлы рәүештә генә бәлки килеп сыҡмаһа, һыбай маршта китеп барғанда танкыларҙың колоннаһына осрап, махсус рәүештә ат менән танкыларға барыу булмағандыр. Һәр полктың батареяһы булған танкыларға ҡаршы. Ғөмүмән атты ҡараусылар, канавоттар булғандар. Яуға барғанда, яу позицияға барып, тиҙ генә канавоттар аттарҙы алып киткәндәр. Һәм кавалеристар, ғәҙәттәгесә уҡсылар һымағараҡ алышҡандар. Был ҙур тема, айырым шулай, был аттар менән айырым тема. Әле һеҙ әйтеп киткән бик телгә алынмаған. Ғәскәри частар тураһында ысынапта тоже шулай уҡ әйтергә кәрәктер. Менә 1292-нсе
уқсылар түгел, ул артиллерияға қаршы, русса айтканда истребитель противотанковый деп бар. Истребительный противотанковый артиллерийский полк деп атала. Мына бұның үнісәлігі неме? Артиллерия орудияларының да түрлісі битенде. Түрлісі бұла бәләкәй калибрлы, дур калибрлы. Мына ошу мақсус полктар бұла. Һәм бұл полк сынапта төзелә Башкортстанда. Ул төзелгән усурда яңлашмаган 43 елда Башкорт кавалерия дивизиясе фронтта була бит. Инде бул вакытта һәм Башкортстан хөкүмәте ошо полкты махсус рәвештә ошо дивизияга әзерләй инде. Һәм хатта исемдә куша инде Салават-Юлаев исемендәге полк дип. Әмма ул усурдагы дивизияның штатында танкларга каршы, танкларды кыйратусы полктар каралмаган була. Шуңа күрә лә бул полк Башкорт кавалерия дивизиясы составына эләкмәй. Әмма шуны әйтергә кирәк, менә тарихчы Михаил Бикмеев язуынса, был полк беренче яуда зур батырлыктар күрсәтә, 6 танк, күпмелер бронетехника, машиналарды кыйраталар. Әмма 1-2 яудан соң инде ул полк ысында тармар ителеп, юкка сыгып, резервка күсәрелә инде. Менә шундай. Шулай кемдер өчен, безнең тыңлаучыларның кемдер өчен бу яңа факт булды. Яңа фактлар күп, сынапта күп. Гомумән без монда әгәр ипләп кенә күсә башласак яңа фактларга, фактлар бик күп. Мәсәлән, тагы бер факт әйтергә була. Берлинда рейс канцелярияны басып алган полк менән башкорт командиры, башкорт милләтенең командиры Гомәр Исхак Гомәров командалык итә, ул хәтирәләр калдырган, хатта менә Гитлердән бункерын нисек алгандар уның полкы, өсенә инде нисек унда Адаг Жуков килгән, бик кызыклы хәтирәләр. Я булмаһа Ленинград фронтындагы легендар снайпер шулай Ишембай районы Макар авылыннан Әхәт Әхмәтиянов дигән бик рус әйтмешә скромный гына кеше булган. Мин хатта аптырайм, ни өчен ул герой алмагандыр. Чөнки менә хәзер интернетта шундай рейтингтар эшләгәндәр, таблицалар күпме снайперлар күпме дошманды юк иткәннәр дип. Шулар арасында 200 исемлектә Әхәт Әхмәтиянов 4нче урынды биләп тора. Сална китерәһегезме? Шуңа күрә лә ундай геройлар күп, әмма мин бер нәмәне генә әйтеп китеринем. Менә без кавалерия дивизия турында күп һөйләйбез, Муса Шайморат турында күп һөйләйбез. Әмма ләкин бүгенгә тиклем ошо дивизияның яугирләре турында әле тулы исемлеге лә юк иде. Һәм менә шуңа күрә лә без былтыр Корылтайда бит инде. Корылтай башкарма комитетында проект башлагайнык, Шайморатовлар дип. Һәм билдәле булуынса, дивизия 42 елда яуга киткән сакта уның составында 3223 кеше булган. Менә без шул максат куйгайнык, ошо исемлекте тергезергә дип. Һәм без мөрәҗәгать иттек халыкка. Сапта зур рәхмәт ошо дивизия яугирләренең буындарына, тугандарына 200 дигән хат килде безгә. Һәм военкоматтан документтар келді, һәм дә шулай ук Мәскәү өлкәсендәге Подольск архивынан да материалдар тупланык, һәм бүгенге көндә 3900 кешенән торган список исемлек эшләнде инде. Шуңа күрә лә бу список әлбәттә интернетта булачак һәм артабанда тулыландырылыр, һәм һәр кеше үзенең тугандарын табып өстәмә информация җибәрер дип өметтәбез инде. Була геройларга килгән вакытта, ошо көндәрдә генә актуаль темаларның бере бит инде, бу Чечен Республикаһы миталга килтергән вакытта Рамзан Кадыров Марвел геройларын, уен балалар үзәгендә супергеройлар Марвел геройларын күреп, моны алып ташлагыз дип талап итте һәм үзләренең геройларын кую максатын, талабын куйды. Геройларны эзләй башласак, бөтен Россия буенча, безнең республикала буна дивизияның геройларын гына бихисап уларның һәрберен куярга була. Шул ук балалар үзәкләрендә, мәктәптәргә, мәктәптәр балалар баксаларында һәм гомумән буны һезгә җәмәгать эшмәкәре һәм Корылтайның агзаһы буларак һорау. Нинди эш алып барыла һуң?
Улар бит без белгән хезмәттәр лә белмәйҙәр. Менә һеҙ Марвелды мисал итеп килтердегеҙ. Ана шул беҙҙең геройҙар йәш быуындар үҙ геройҙары итеп ҡабул итһен өсөн Марвел кимәлендә эшләр кәрәк бит. Комикстар. Эшләй алабыҙмы? Был беҙгә Ягъни ҡыҙыҡһындырырға кәрәк балалар. ҡыҙыҡһындырырға кәрәк. Һәм Марвел менән сағыштырғанда бит унда бит тарихи шәхестәр юҡ. Әммә беҙ тарихи шәхестәрҙән Әммә улар супергеройҙар. Ә беҙҙең бит шул уҡ супергеройҙар дивизияның. Шәхестәрҙән комикстар яһау дөрөҫ булырмы икән? Бына икенсе һорауы. Әммә бына шуны әйтергә кәрәк, һуғыштың башында ғына, алдында ғына билдәле булыуынса бит 40-нчы йылда Салауат Юлаев фильмы сыға. Һәм бына шул бөтә Рәсәй, бөтә СССР буйлап күрһәтелә, һәм хатта билдәле булыуынса Кавказда, башҡа төбәктәрҙә малайҙар баҡтыһәң, мин Салауат Юлаевты уйнағандар бала сағында. Менә шундай ысынлап та геройҙарҙың тәьҫире Бик ныҡ. Һәм бында бәлки уйлар кәрәктер масштабын, нисегерәк уны тормошҡа ашырырға була. Сөнки беҙгә беҙ бына күп үҙебеҙҙең иҫтәлектәргә бөгөн туҡтаныҡ һеҙҙең менән Азат. Беҙ бала саҡта ветерандар күбе иҫәнне һәм осрашып беҙгә һәр ваҡыт һөйләп торҙолар. Юҡ та ул бары беҙгә һеңдерелде. Аңламаған хәлдә лә беҙ уны белдек һәм уларҙың герой икәнен белеп үҫтек. Ә бөгөн улар хаҡында уларға кем һөйләй Бөгөндә икән? был эш алып бара бит инде. Алып барыла, дөрөҫөн генә әйткәндә, Рәсәй кимәлендә лә, Мәскәү кимәлендә, үҙебеҙҙә лә шулай класс сәғәттәре эшләнә. Әммә менә әле тағы шулға ҡайтып теге ҡыҙыҡһыныу глобализация һәтенән әлбиттә ул ҙур эш. Ул ҙур эш, улай кимәлдә бөтөн кешегә, йәштәргә тәьҫир итеү әлбиттә ул ауырыраҡ инде. Бынаһы ла айырым тема тип әйтһәк тә. Айырым тема. Илһөйәрлек тәрбиәләп Бәлки берәй Салауат Юлаев темаһына, Салауат Юлаев тураһында берәй блокбастер яңынан сыҡһа Голливуд кимәлендә, минеңсә Шайморатов, Шайморатов. Мин Ростовтан икенсе кеше булып ҡайттым. Беҙҙең ауылда Ғилметдин олатай йәшәй ине. Ауыл халҡы көлөп кенә ҡарай ине уға. Әллә ни һуғышмағанда ул һыу ташыусы ғына булған, шуға тере ҡалған тип. Ошо ерҙә һуғышҡанын белә инем, ҡәҙерен белмәгәнбеҙ. Хәҙер аңланым Ғилметдин бабайҙың ниндәй герой икәнен. Ростовта яу ерендә йөрөп, йөрәгем аша үткәреп ҡайтҡас, уның шул тиклем ауырлыҡтар күргәнен, яугирҙарҙы, аттарҙы эсерәм тип, асыҡ далала бомбалар аттында һыуға барғанын күҙ алдына килтерҙем. Беҙҙең дивизиялағы һәр атлығыға герой исеме бирерлек. Рәхмәт һеҙгә, Ғилметдин олатай, батырлығыҙ алдында баш эйәм тип һөйләгәйне. Дивизия эҙҙәре буйлап йөрөп ҡайтҡан беҙҙең телерадио компания журналисы Рафиҡ Әхмәтшин. Беҙҙең һәр кемебеҙҙән хәлдән килгәнсә, ғаиләлә өйрәтеүҙән дә башланалыр дивизияның исемен мәңгеләштереү. Тап шулай, санта. Бөгөнгө һөйләшеүҙе шулай итеп тамамлайбыҙмы? Әллә шулай да тағы ла һеҙҙең әйтер һүҙегеҙ булырмы? Һеҙҙең һүҙегеҙҙе ҡеүәтләр инем, сөнки ысынлапта беҙ бала саҡта бабайҙар, ветерандар бабайҙар ине ауылда, шундай хәтерҙә ҡалған, уларҙы бабай тип кенә инде. Хәҙер инде менә документтар асылып, уларҙың наградной ҡағыҙҙарын ҡарап ултырғас, иҫем китә. Ниндәй геройҙар булған икән улар тип. Унда менә әле бер генә шулай уҡ ауылдағы бер ветеран бабайҙың награднойын табып ҡарап ултырам. 15 кеше автоматчик булған, шундай яуҙа 15 дошманды юҡ итеп, за отвагу медалын алған тип, иҫем китеп, күрше генә. Шуға күрә лә снапта беҙгә инде шул нәмәне юғалтмаҫҡа кәрәк. Сөнки беҙҙә бит инде бөгөн көндә материализм тигән глобализация процестары ныҡ бара. Һәм шул нәмәне беҙ һаҡлап ҡалһаҡ, халыҡ булараҡ та һаҡланып ҡалырбыҙ дип уйлайым инде. Биомасса түгел. Һәм был ҙур мәртәбәгә һәр ваҡыт эйә буласаҡ. Был бер ниндәй ҙә баһа биреп булмаған әхлаҡи нормаларға ла инә ул, үҙеңдең тарихыңды белеү һәм уны данлай белеү. Ҡамғаҡ булмаҫҡа, ел ҡайҙаҡтан өрә, әгәр беҙҙең тамырҙарыбыҙ ныҡ булһа, әлбиттә беҙ
Үзебезнең кем икәнебезне беләбез һәм нык торасыз. Һәм үҙебеҙҙең Рәсәй кимәлендә Бөйөк Ватан һуғышы тарихын һәм уның геройдарын. 2020 елдың ноябрь айынан быйылдан Башҡортостанда тәүге тапҡыр 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһы көнө билдәләнә башланды. Бер кемдә бер ҡасанда онотолмаясаҡ. Беҙ оноттормаясаҡбыҙ. Сөнки Шайморатов варифтарыбыҙ. Аяҙ күк, тыныс ил, ҡанлы һәм шанлы тарих өсөн рәхмәт һеҙгә. Тарихсыға бүгінгі әңгәмә өсөн рәхмәт. Азат Ярмуллин, Гүзәл Сиддиҡова, Асыҡ студия, осрашҡанға тиклем. Асыҡ студия.